Cześć, witajcie. Honda CR-V 2 i czeka mnie wymiana pompy wspomagania. Jest tu kupiona nowa pompa. Wygląda ładnie, nowo, ale trudno mi określić, czy to jest nowy produkt, czy to jest produkt po regeneracji. W opisie było, że produkt nowy. Nie było wzmianki o żadnej regeneracji. Natomiast jak to zrobię? W garażu zrobię to w ten sposób. Już wymieniałem tu sobie kiedyś płyn wspomagania. Należy wypiąć ten wąż, spuścić płyn z układu, czyli po prostu wypnę go, z tego krótca się go zdejmuje. To jest dość prosty sposób, tylko tutaj ten zacisk należy zluzować, wypiąć do jakiegoś naczynia, po prostu żeby mi tu nie poleciało na alternator. Załączam silnik, chwila pompa pochodzi, wypłuczę mi z układu stary płyn, no i w ten sposób mam układ pusty. No i odkręcenie tu tych dwóch śrubek, zdjęcie tego, to jest akurat tu. O, tu jest zaślepione, pompa jest zalana olejem. Demontuję pompę i tak wymontowałem zbiorniczek. To jest zbiorniczek. I teraz tak, żeby wypłukać jeszcze z maglownicy i tutaj z pompy płyn, podstawiłem naczynko pod ten wąż. Tu jest pod drugim wężem butelka. Przekręcę kluczyk, żeby silnik przekręcił i niech mi to wyrzuci, żeby mi tutaj nie kapało. I jak wcześniej już mówiłem, podkręcane mam przewody, zdjęty zbiorniczek. I teraz jak zdjąć pasek? Tu napinaczu wchodzi mi klucz, taka fajka, nawet tu jest takie podcięcie. Jest to klucz 15. Wkładam. Ja go specjalnie obciąłem, ponieważ teraz muszę włożyć tu rurkę, żeby zrobić dźwignię. I patrzcie, nawet wielkiej siły nie trzeba, żeby napinacz się po prostu cofnął. W ten sposób to jest przy okazji, jak wymienić rolkę, jak wymienić pasek, jak odciągnąć napinacz. I teraz odłożę telefon, bo muszę zdjąć pasek, potrzebuję dwie ręce, ale tak to działa. Pompa zamontowana, przykręcony ten kruciec, tam zmieniłem o-ring na nowy i dość ciasno to weszło, dokręcone jest. No i odwrotna kolejność, jakby pamiętać należy właśnie o tym napinaczu. Zrobienie tutaj tej dźwigni, tam jest śruba na klucz 15 i zrobienie dobrej dźwigni to skutkuje na pewno, odchyli się napinacz. Próbowałem to tylko kluczem, niestety nie chciało mi to ruszyć. Natomiast jak założyłem dźwignię tu większą, to oczywiście odgiąłem napinacz i zdjąłem pasek i odwrotnie postępując nałożyłem go. Zbiornik wymyty, wymyłem to benzyną ekstrakcyjną wewnątrz. Troszeczkę tam było różnych takich nieczystości, troszeczkę to było brudne. Niestety na zbiornik bym musiał czekać z 2 tygodnie. Jest to gdzieś tam chińszczyzna, skądś idzie.
Natomiast wymyłem ten stary, zamontuję po prostu i zaleję nowym płynem. Teraz tak, płyn, który zlałem, ma taki kolor. No, nie jest najlepszej jakości już, natomiast zaleję go tym oryginałem. Honda zaleca taki oryginalny i oryginalny ma kolorek taki prawie bezbarwny. Zalałem świeżym płynem, no ale niestety jeszcze w maglownicy siedział ten stary. Może będzie widać, jak on troszeczkę taki miodowaty jest, czyli wypchnęło z maglowicy, ale zmiana jest niesamowita. Jednym paluszkiem teraz możesz kręcić kierownicą i chodzi to wszystko, układ chodzi ładnie, cichutko, lekko, przede wszystkim lekko. Na postoju trudno było już tu skręcić kołami, dość ciężko to było. Teraz mogę tu jednym paluszkiem kierownicą kręcić, ale jeszcze zleję to. Wypchnęło to stary z maglownicy i wtedy zaleję zupełnie świeżym. Także zrobię to jeszcze raz i będzie już pewne, że jest świeży, nowy płyn w całym układzie. I patrzcie, wypluwa mi taki sok. To już w zasadzie jest końcówka tego wszystkiego. Należy tu uruchomić silnik i koła w prawo, w lewo. Kręcę po prostu i wypchnęło mi to taki syf już z maglownicy. Raczej to jest troszeczkę z powietrzem, myślę, ale też pływają tam takie różne. Trudno mi tu jest zobaczyć, czy w płynie mam tak zwane sreberko. Jest to nazywane dlatego, że jeżeli na pompie pompa została uszkodzona, czyli przycierało tam wewnątrz, to w płynie ukazuje się takie sreberko. Tu jest po prostu taki brzydki, to ma kolor. Ale myślę, że częściowo to jest też z powietrzem zmieszane, ponieważ już w zbiorniku nie ma płynu. Dlatego pompa pompuje powietrze i być może takie coś tam się zbiera. I teraz już na gotowo zalewam nowym płynem i powinno wszystko już być w porządku, powinno działać. Układ już zalany, gotowy, sprawnie chodzi wszystko. Nowy płyn, przemieszane, leciutko układ chodzi. Jeszcze co, należy pamiętać, że pompa tu ma tak zwany zawór wyrównawczy ciśnienia. On wyrównuje ciśnienie nam na pompie. Należy odkręcić tylko tą śrubę i go może być przyblokowany czy zapowietrzony i odpowietrzyć to, odprężyć sprężynę i w ten sposób musi po prostu układ chodzić równo i przy obrotach wysokich na wyższym gazie i na niższych obrotach. Także moja wymiana już dobiegła końca i takim tu w garażu sposobem warsztatowym wymieniłem sobie cały ten układ. Jest pompa nowa. Myślę, że też na wymianę na warsztacie bym czekał troszeczkę i koszty również, także mam dwie zdrowe ręce i myślę, że tu sobie poradziłem. Być może mechanik jakiś powie, że nie tak to zrobione jest, ale wszystko funkcjonuje dobrze, sprawnie. No i na tyle moich porad tu z wymiany pompy. Cześć, pozdrawiam.